He venido a las clínicas a hacerme el tratamiento de bruxismo, me lo ha hecho el doctor Alejandro, hemos tardado 5 o 10 minutos, no me ha dolido nada y me voy muy contenta. Las encontré después de una intensiva investigación en redes. Encontré esta que fue la que más me gustó y creo que fue una buena elección.